Дзауы районы Хуыцъейы хъӕуы уагъд цыд культурӕйы хӕдзары аивадон къордтӕ Нартӕ ӕмӕ Фидӕны юбилейон концерт. Ацаз дыууӕ къордыл дӕр сыхӕст 10 азы. Концерт бацӕттӕ кодтой Хуыцъейы хъӕуы культурӕйы хӕдзары кусджытӕ. Республикӕ Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад Уӕрӕсейы Федераци кӕй банымадта, ууыл 16 азы сыхӕсты бонмӕ. Дзауы районы администрацийы культурӕйы хӕдзары сӕргълӕууӕг Санахъоты Анжела арфӕйы ныхӕстӕ загъта юбиляртӕн. Я хочу сказать им огромное спасибо за их плодотворный труд, за те успехи, которые они сегодня показывают во всей республике. 10 лет плодотворной работы, нелегкого труда, показатели на многих фестивалях, концертах. Это, наверное, очень дорого и многого стоит. Огромное спасибо всему коллективу Хутекского дома культуры за вашу работу. Я хочу пожелать лично от себя и от своего коллектива отдела культуры здоровья, терпения, сил и творческих успехов. Хуыцъейы хъӕуы культурӕйы хӕдзары вокалон къорд Нартӕ-йы бындур ӕвӕрӕг у адӕмон зарджытӕ ӕххӕстгӕнӕг, музыкант Хуыгаты Геннадий. Музыкалон къорд ӕххӕст кӕны ирон адӕмон зарджытӕ. Сывӕллӕтты хореографион ансамбль Фидӕн дӕр зындгонд у канд республикӕйы нӕ, фӕлӕ ма суанг Уӕрӕсейы дӕр. Ансамблы бындур ӕвӕрӕг у Республикӕ Хуссар Ирыстоны аивӕдты сгуыхт архайӕг, Хъӕрӕсе-Черкесийы ӕмӕ Кӕсӕг-Балхъары сгуыхт артист Санахъоты Сослан. Ансамблы ӕвзонг кафджытӕ сыххӕст кодтой Симд ӕмӕ ӕндӕр ирон ӕмӕ кавказаг кӕфтытӕ. Санахъоты Сослан йӕ арфӕйы ныхасы банысан кодта, коллектив кӕй сырӕзт зын уавӕрты. Уый ма бузныджы ныхӕстӕ загъта ныййарджытӕн дӕр. Банысан ма ӕрцыд, Дзауы район хъӕздыг кӕй у курдиатджын фӕсивӕдӕй. Абоны боны махмӕ кӕстӕртӕм куы нӕ кӕсӕм, уӕд уый дӕ сывӕллон ӕмӕ йӕ фылдӕр йӕ хӕдзары уынгты нӕ, фӕлӕ куыдз ахуыргӕ кодтой. Хъӕбысӕй хӕстӕг аивад. Уымӕн ӕмӕ сфӕлдзыд дӕ сывӕллон айдагъ кафын нӕ, фӕлӕ зарын дӕр хъуамӕ зона, кафын дӕр хъуамӕ зона, йӕ сӕр дӕр хъуыды. Стыр бузныг зӕгъын, иууылдӕр нӕм чи рбацыди, уыдон нӕ уазджытӕн бузныг зӕгъын, нӕ зрительтӕн дӕр стыр бузныг зӕгъын, абон кӕй ссардтат рӕстӕг, кӕй нӕм ӕрбацыдыстут. Иу стырдӕр бузныг зӕгъын мӕнӕ нӕ сывӕллӕттӕн. Сӕхӕдӕг ӕй сорганизовать кодтой абоны бон. Тынг сӕ фӕндыдис ӕмӕ сын абон фембӕлд. Арфӕйы ныхӕстӕ аивадон коллективтӕн ӕмӕ сӕ бындур ӕвӕрджытӕн загътой Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Тыбылты Ванда ӕмӕ культурӕйы министры хӕдивӕг Мамиты Григорий. Фенджӕдтыл ахӕм символ кӕнджы ахӕм ӕндӕрхуызон куыддӕр хъарм ахаст ӕмӕ хардыги ӕнкъардӕй асайӕг ис дӕр ӕвзӕр эмоцитон хӕцӕй дӕр ӕнӕвӕйӕ. Стыр бузныг. Чидӕриддӕр сыхос куыстой мӕ дарддӕр дӕр кусджын сывӕллӕтты хӕдон мӕ фӕнды фыццагдӕр стыр Сослан кӕд абон нави уӕддӕр махӕн кӕм фӕнды куы куса, уӕддӕр ахӕм сывӕллӕттӕ чи схъомыл кодта, уый мах никуы ферох кӕндзыстӕм. Аивадон коллективтӕ ӕмӕ сӕ бындур ӕвӕрджытӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты республикӕйы культурӕйы министрады ӕмӕ Дзауы районы администрацийы бузныджы гӕххӕттытӕй. Тыбылты Эльвира, Бететы Алим, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон.